Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali saat ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat yang mulia, dalam keadaan yang mulia dan bersama orang mulia. Alhamdulillah, hadir bersama kita salah satu dzurriyyatnya Nabi Muhammad SAW yang datang dari negeri yang mulia, yaitu Hadramaut, tepatnya di kota Syihir. Beliau adalah Al-Habib Muhdar bin Ali Al-Aidrus. Beliau ini adalah salah satu guru kita yang ada di Hadramaut di kota Syihir, dan mungkin termasuk di sana guru besar. Jadi kita hari ini pengajian kita akan dilanjutkan oleh beliau insyaallah, dan insyaallah kata beliau pengajian kitab tetap dibaca dan sidin yang menjelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Namanya ta'alamu wa ta'alimu wa nafa'ul intifa'ul mudzakarah wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hathal tamassuh bi tabilah bi sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dilalah ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa maradatihi wa qurbihi wa thawabi subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannif al-imam al-habib Muhammad bin Alawi bin Abbas al-Maliki al-Hasani radhiyallahu anhu wa ardhah fi kitabi Fathul Qarib al-Mujib ala tahdhib targhib wa tarhib ila angal. At-tarhibu man sabaqal imam, at-tarhibu min sabaqil imam wa minal mururi baina yadayil musalli. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ama yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu min ruku'ihi aw sujudihi qabla al-imam an yaj'alallahu ra'sahu ra'sa himar aw yaj'alallahu suratahu surata himar. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Wa an Abil Juhaim Abdullah bin Harith bin Simmah Al-Ansari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law ya'lamul maru baina yadayil musalli madza alaih lakana ayakifa arba'ina khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Qala Abu Nadhr la adri, qala arba'ina yawman aw syahran aw sanatan. Rawahul Bukhari wa Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Alhamdulillah, akramana Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha as-sabah al-mubarak بحضور هذه الصلاة في جماعة، فنسأل الله القبول لنا ولكم وجميع الأعمال يا الله. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan hadirnya kita di tempat yang mulia ini dengan tujuan mengerjakan salat subuh berjamaah. Kita berharap dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menerima apa ibadah yang kita lakukan. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi miftah babi rahmatillah. Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Salawat serta salam tercurahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad SAW adalah kunci pembuka rahmat, pintu rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam tercurahkan kepada para sahabat dan kepada keluarganya dan kepada orang-orang yang mengikuti Nabi Muhammad SAW. Wa tawasulan fi kitabikum at-targhib wa at-tarhib أو فتح القريب المجيب على تهذيب الترغيب والترهيب ذكر حديثا عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم
عن سيدنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يبين خطر من يسبق الإمام ولا يتبع الإمام، أي يسبقه، أي يسبق حركة الإمام، كأن يركع قبل ركوع الإمام، يسجد قبل سجود الإمام، وهكذا. Melanjutkan pengajian setiap hari Sabtu paginya yang biasa kita adakan di tempat ini tentang kitab yang kita baca, yaitu kitab Fathul Qarib Al-Mujib yang dikarang oleh Habib Alawi Al-Maliki, bahwasanya di sini disebutkan ancaman bagi orang yang mendahului imam di dalam gerakan. Dia sujud duluan sedangkan imam belum sujud, atau dia rukuk duluan sedangkan imam belum rukuk. Nah, ini ada ancamannya, kata beliau. وفعل الإنسان هذا أن يسبق إمامه بفعل هذا ليس من الإحسان في الصلاة. Tatkala seseorang mendahului imam di dalam gerakan salat, ini adalah bukan sesuatu yang baik di dalam salat yang kita lakukan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ama yakhsha ahadukum ay yakhaf ahadukum ama yakhafu ahadukum?" Sebagaimana disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW di dalam hadisnya, apakah tidak takut salah satu di antara kalian idza rafa'a ra'sahu min ruku'ihi aw sujudihi qabla al-imam yarka', al-mafrud la tarka' illa ba'da an yarka' al-imam wa la tarfa' min ra'sika illa ba'da an yarfa' al-imam. Dia rukuk duluan sebelum rukuknya imam, atau dia sujud duluan sebelum sujudnya imam. Padahal seharusnya si makmum tidak boleh sujud atau tidak boleh rukuk terkecuali setelah imam sujud ataupun rukuk. An yaj'al Allahu ra'sahu ra'sa himar. Maka orang yang seperti ini, dia melakukan sesuatu lebih dahulu daripada imam, nantinya akan Allah Subhanahu wa taala ubah kepalanya seperti kepala keledai. Ay yaj'al ra'suhu ra'sa himar yamsakhu masakh. Allah Subhanahu wa taala akan menghapus bentuk kepalanya yang sesungguhnya. Hada al-hadits 'inda sayyidina al-Imam al-Bukhari, rawahu aw akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Wa kadzalika al-Imam Muslim. Begitu juga Imam Muslim meriwayatkan seperti itu. Wa fi riwayah li Ibn Hibban an yaj'al Allahu ra'sahu ra'sa kalb. Bahkan diriwayatkan oleh Ibn Hibban, Allah Subhanahu wa taala ubah kepalanya seperti kepala anjing. Atau yaqulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau yaj'al Allah suratahu suratal himar. Kulluhu laysa ra'suhu faqat, bal suratuhu kullaha takun ala suratil himar. Bahkan disebutkan lagi di riwayatnya bahwasanya orang yang mendahului gerakan imam, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengubah seluruh bentuk tubuhnya seperti bentuk binatang keledai. Semuanya, bukan kepalanya saja, kata beliau. Huna qala ahli al-ilm, hal yakun as-surah surah haqiqiyah surat al-himar atau la? Di sini ahlul ilm, orang-orang pakar ilmu, mereka mendefinisikan tentang hadis yang disebutkan Nabi Muhammad SAW, apakah bentuk tubuhnya langsung diubah dengan bentuk binatang keledai atau tidak. Al-Imam Syafi'i rahimahullah qala al-maqsud min an yaj'al Allah ra'sahu ra'sa himar an yaj'al 'aqluhu 'aqla himar fala yafham abadan. Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an, beliau berkomentar tentang hadis tadi yang dimaksud dengan diubah kepalanya dengan kepala hewan keledai, itu maksudnya otaknya seperti otak binatang. Wa min ahli al-'ilm man qalu nafs kalam an-nabi 'ala lafdhihi wa 'ala suratihi an yakuna hadha ra'suhu ra's himar haqiqi. Namun ulama-ulama yang lain mengatakan sebagaimana teks hadis yang kita sebutkan tadi, bahwasanya bentuk muka atau tubuhnya akan diubah oleh Allah Subhanahu wa taala seperti hewan atau binatang keledai.
سمع بعض المسيئين الأدب مع حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن هذا الحديث، فقال كيف هذا يمكن أن يكون؟ لا أصدق هذا. فأساء الأدب على حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأصبح الصباح فإذا بالناس يسمعون صوت حمار من بيته، فلما جاءوا يدقون الباب فتح لهم فإذا صورته صورة الحمار، نسأل الله العافية والسلامة. Ada orang yang kurang ajar dan meremehkan tentang hadis yang disebutkan tadi, bahwasanya orang yang mendahului imam di dalam gerakan sholat maka akan diubah oleh Allah Subhanahu wa taala bentuknya atau bentuk tubuhnya atau mukanya dengan rupa himar atau keledai. Dia tidak percaya dengan hal tersebut, bahkan mengolok-olok. Tiba-tiba setelah dia bangun di pagi harinya, tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala ubah semua bentuk tubuhnya, yaitu bentuk himar, keledai. وكل من لم يتأدب مع شريعة الله تعالى يوشك أن ينزل الله عليه العذاب. Sebagaimana kita ketahui, seseorang yang tidak mempunyai adab tentang sunnah-sunnahnya Allah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau syariatnya Allah Subhanahu Wa Taala, maka pastilah Allah Subhanahu Wa Taala marah dan menurunkan adab kepadanya. الذي استهزأ بالنبي في الدنمارك هذا ويرسم النبي صلى الله عليه وسلم بصورة غير لائقة، صار عقابه من الله الحرق، حرقه الله سبحانه وتعالى ومات محروقا. Juga kita dengar ada orang yang kurang ajar tentang orang yang berani melukis wajah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia berani melukis wajah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, sedangkan itu tidak boleh. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala turunkan bala kepadanya, yaitu dalam keadaan dia terbakar. Walhasil anna alladhi la yaqtadi bil imam haqqa al-iqtida yufawwit alaihi ajr al-jamaah. Intinya, tatkala seseorang yang tidak mengikuti imam, si makmum tidak mengikuti imam, maka dia tidak akan mendapatkan pahala atau fadilah orang salat berjamaah. Wa innama ju'ila al-imam kama qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imam liyutamma bih, fala budda an yakun muhtaraman hadha al-imam. Sebagaimana disebutkan dalam hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imam itu dijadikan untuk diikuti. Tatkala kita mengikuti imam, maka sholat kita benar. Namun apabila kita tidak mengikuti imam, maka sholat kita tidak benar. Yaqulu Rasulullah SAW, فَإِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا وَإِذَا سَجَدَ فَاسْجُدُوا. Dan Nabi Muhammad SAW menyebutkan dalam hadis yang lain, apabila imam ruku, maka hendaklah kalian juga ruku, wahai makmum. Apabila si imam sujud, maka hendaklah kalian juga sujud, wahai makmum. هذا الإنسان الذي لا يفعل هذا لا شك أنه جاهل. Orang yang tidak melakukan hal yang seperti demikian, maka tidak diragukan bahwasanya dia ini adalah orang jahil, orang yang bodoh. لو كان عالم يعلم مسائل الدين لما تقدم على إمامه بحركة من الحركات. Jikalau orang ini adalah orang yang alim, orang yang mengetahui tentang ilmu agama, maka pastilah dia tidak berani melakukan hal tersebut dan tidak berani melakukan atau mendahului imam. ثم يذكر لنا حديثا عن أبي الجهيم عبد الله بن الحارث بن صمه الأنصاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار الذي يمر بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. Disebutkan juga hadis yang diriwayatkan oleh Abi Al-Juhaim Abdullah bin Harith bahwasanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beliau pernah bersabda, seandainya orang yang berani melewati di depan orang yang sedang sholat, seandainya dia mengetahui dosa yang dia lakukan, yaitu ketika lewat di depan orang sholat, niscaya dia akan berdiri selama 40 lebih baik daripada dia melewati orang yang lewat di depan sholat. وهنا جلس الراوي متعجبا قال كيف أن يقف الذي يريد أن يمر عند الإمام؟ هل 40 يوما أو 40 شهرا
أو 40 سنة. النبي يقول لو يقف هذا ولا يمر عند الإمام أو إمام المصلي، لو يقف 40 لم يقل النبي محمد صلى الله عليه وسلم 40 ماذا؟ حتى الراوي قال أنا متعجب، هل 40 يوما 40 شهرا 40 سنة؟ لعظمة هذا الوعيد الذي تكلم به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kemudian di sini disebutkan arba'in, yaitu dengan arti 40. Seandainya orang mengetahui dosa melewati di depan orang yang sholat, maka dia akan berdiri selama 40. Nah, di sini kata perawi hadis, kami bingung 40 yang dimaksud oleh Nabi Muhammad SAW ini 40 apa? Apakah 40 hari, 40 bulan, ataupun 40 tahun? Nah, di sini saking hebatnya hadis ini, Nabi Muhammad SAW cuma menyebutkan 40 saja. لأنه لماذا سيقف أصلا 40؟ لأنه يعلم أن هذا إثمه إثم كبير. يعني لماذا الآن إنسان يمر أمام المصلي إلا مستعجل؟ لو يعرف الإثم الذي سيلاقيه أفضل أن يقف 40 سنة حتى ولا يمر أمام هذا المصلي. Orang yang melewati atau orang yang lewat di depan orang yang sholat itu tidak boleh. Mungkin gara-gara tergesa-gesa lalu tiba-tiba kita berani melewati orang yang sedang sholat di depan orang yang sholat. Nabi Muhammad SAW mengancam bagi orang yang seperti itu lebih baik berdiri selama 40 tahun, kata Nabi Muhammad SAW, daripada dia berani melewati di depan orang yang sedang sholat. Hada idza kana al-insan yusalli fi mahal ja'ala lahu sutra amamahu shay'. Oleh karenanya kata beliau, tatkala kita sholat itu dianjurkan kita memasang pembatas di depan kita. Sunnah an tusalli amama shay' wa an taj'al laka sutratan kama kana yaf'al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disunahkan tatkala kita sholat itu di depan kita itu ada sesuatu penghalang. Jikalau tidak ada penghalang seperti dinding atau tiang, jika tidak ada penghalang, maka hendaklah kita bikin penghalang di depan kita untuk menjadi pembatas ketika kita sholat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza yakhruj ila as-sahra kana ma'ahu al-'asa alaihi salatu wassalam yaghrizuha amamahu thumma dzalika yusalli salawatullah wa salamuhu alaihi. Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatkala beliau sholat di padang Sahara, itu Nabi Muhammad SAW sholat, kemudian beliau tancapkan tongkat yang beliau bawa di depannya. Al-muhim an hadha al-musalli la yusalli fi tariq an-nas. Pada intinya jangan sampai kita itu sholat di tengah jalan kalau lewatan orang. La'anna law yusalli fi tariq an-nas, an-nas muttarun al-an an yamurrun. Jikalau kita sholat di tempat orang lewat, maka di situ adalah yang jelas kita ketahui tempat orang lewat adalah tempat jalan orang, maka jangan sampai kita sholat di situ. Wa amma fil haram al-makki, adapun di dalam masalah di Makkah atau di Masjidil Haram, fala yukrah, maka hal ini tidak dimakruhkan. لماذا؟ لأنه الناس الآن الذي سيطوف والذي سيمشي صعب جدا، هذا يصلي هنا هذا يصلي هنا والواحد ينتظر. مشكلة هذا ستقوم يوم القيامة وعد ما تكمل. Kata beliau, kalaunya di tanah haram atau di Masjidil Haram, itu tatkala kita sholat itu tidak masalah, tidak ada pembatas, dikarenakan susah menjaga hal tersebut karena ada orang yang tawaf, ada orang yang beribadah, maka susah untuk menjaga hal-hal yang seperti ini. هذه الأحكام الشرعية يجب الناس أن يتنبهون عنها وعليها. Dan ini hukum-hukum syariat yang kita pelajari, harus kita sadari dan harus kita kaji benar-benar. وكيف يمنع الإنسان المار الذي يمر بين يديه. Bagaimana seseorang mencegah tatkala ada orang yang ingin melewatinya tatkala dia sholat. إذا أراد أحد أن يمر أمامك فتعترض بيدك هكذا حتى لا يمر.
tatkala kalian mengetahui ada seseorang yang ingin melewati kalian sedangkan kalian dalam keadaan sholat, maka hendaklah kalian halangi dengan tangan kalian. ثم جاء في الترغيب في قصر الصلاة وهذا إذا كان في حالة السفر. Kemudian selanjutnya kata beliau di sini disebutkan di dalam kitab ini anjuran di dalam mengqashar salat atau meringkas salat, dan hal tersebut tentunya tatkala kita melakukan musafir atau perjalanan yang jauh. وهذا من الرخصة في الشريعة. Dan ini adalah di antara karinganan-karinganan yang ada di dalam syariat kita. بعض الناس يقول لا في فائدة الآن من قصر الصلاة، الحمد لله السيارة موجودة الطائرة موجودة، إيش فائدة؟ Sebagian orang protes tentang apa yang disebutkan tentang mengqashar salat. Apa gunanya untuk meringkas salat? Sekarang ini sudah dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada mobil, ada pesawat, itu mudah, tidak perlu untuk meringkas salat. فنقول له شريعة الله لا تتبدل. Maka kita katakan bagi orang yang mengatakan hal tersebut, ketahuilah syariat-syariatnya Allah Subhanahu wa taala itu tidak boleh diganti. ولا يغيرها الزمان ولا يغيرها المكان. Bahkan syariat Allah Subhanahu wa taala tidak berubah dengan sebab zaman atau perubahan era atau masa, dan tidak berubah dengan sebab tempat. وهذا رخصة من الله. Ketahuilah ini adalah karinganan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. وما فائدة الرخصة؟ Apa maksud atau tujuan daripada keringanan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita? المقصود التخفيف عن الناس. Tujuannya adalah agar kita mudah untuk melakukan hal tersebut. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. هذا في الصوم وفي الصلاة وفي الحج، كثير من الأحكام في العبادات فيها تخفيف على الناس. Disebutkan di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menginginkan kepada kita kemudahan, dan Allah Subhanahu wa taala tidak ingin kepada kita sulit, atau Allah Subhanahu wa taala tidak ingin mempersulit kepada kita. Dan hal tersebut terjadi di dalam salat, di dalam puasa, dan di dalam ibadah-ibadah yang lainnya. ويكفي أن أحكام صلاة السفر في القصر والجمع فعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو قدوتنا عليه الصلاة والسلام. Dan cukup mengqashar atau meringkas salat itu adalah yang melakukannya atau yang mempeloporinya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita mengetahui bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah panutan kita. أول ما فرضت الصلاة تقول السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها أول ما فرضت الصلاة ركعتين. Pertama kali salat yang diwajibkan oleh Nabi Muhammad SAW, sebagaimana dikabarkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya pertama kali salat yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW yaitu 2 rakaat. وهي تقصد صلاة رباعية، صلاة الظهر، صلاة العصر، صلاة العشاء، كانت ركعتين. Dulunya salat yang jumlahnya 4 rakaat seperti salat zuhur, salat isya, dan salat asar itu dulunya 2 rakaat kata beliau. قالت رضي الله تعالى عنها وأرضاها فأقرت صلاة السفر بعد مدة، النبي خلاص أقر صلاة السفر، وهذا له كلام في أحكام السفر الطويل. وأتمت صلاة الحضر، يعني بقيت صلاة السفر ركعتين، وأما صلاة الحضر يعني الإقامة فهي 4 ركعات. Kemudian Nabi Muhammad SAW mengubah hal tersebut yang asalnya 2 rakaat saja. Kata Nabi Muhammad SAW, tatkala dalam keadaan perjalanan yang panjang, yang jauh, maka lakukan sholat yang 4 rakaat seperti zuhur, asar, dan isya, maka dilakukan 2 rakaat. Namun tatkala hadir, tatkala mukim, tatkala tidak melakukan perjalanan, maka tetap 4 rakaat, yaitu sholat zuhur, sholat asar, dan sholat isya. لكن
ليس كل سفر نقصر فيه الصلاة. Namun kata beliau, bukan setiap kali orang yang bepergian itu boleh meringkas sholat. لابد يكون سفر طويل. Yang dimaksud di sini adalah perjalanan yang jauh. قدروه العلماء بالكيلومتر ب83 كيلومتر. Dan ulama mereka membahas tentang apa sih tentang perjalanan jauh. Kemudian mereka mengatakan bahwasanya dikatakan perjalanan jauh ini adalah jarak tempuh 83 kilo. فإذا سافرت سفرا خرجت من البيت وفارقت البيوت، يعني خلاص انتقلت من قرية إلى قرية وسفرك طويل أقل شيء 83 كيلو وأكثر، فإذا كنت في أثناء الطريق فيجوز لك أن تكسر الصلاة. Tatkala kalian keluar daripada rumah kalian menginginkan perjalanan yang jauh, yaitu 83 km atau lebih kata beliau, maka diperbolehkan kepada kalian untuk mengqasar atau meringkas salat. لكن إذا كان سفرا قصير أقل من 83 كيلو يجوز جمع الصلاة ولا يجوز قصر الصلاة. Namun kata beliau perlu kita catat, tatkala seseorang itu bepergian namun kurang daripada 83 km, maka dia tidak boleh untuk meringkas sholat, namun kata beliau boleh untuk menggabung atau menjamak sholat. وهنا يذكرون العلماء كثير من أحكام شروط القصر وشروط الجمع، وإن شاء الله يكون مع الأستاذ حلمي معكم دروس بعد ذلك يبين فيها شروط الجمع وشروط القصر. Dan di sini ada ulama yang menjelaskan tentang apa sih syarat-syarat jamaah menggabung antara dua sholat atau syarat-syarat mengqasar itu apa. Insyaallah nanti kita akan jelaskan di pengajian yang akan datang, kita bahas secara detail apa aja syarat-syaratnya. وإذا يسأل واحد أنا في السفر الطويل أفضل أقصر وإلا أتم. Jikalau ada orang yang bertanya, aku dalam keadaan musafir, maksudnya adalah lebih daripada perjalanan 83 kilo, maka mana yang lebih afdol? Apakah aku melakukan tamam 4 rakaat atau aku mengqasar diringkas menjadi 2 rakaat? أقول أفضل ما فعله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka jawabannya adalah yang lebih afdol adalah apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, وهو القصر، yaitu qasar meringkas salat. يقول كيف؟ لكن 4 ركعات وهذا ركعتين، أكيد ستكون 4 ركعات ثوابها أكثر. لا، هي نفسها، لكن هذا تخفيف من الله سبحانه وتعالى، فأجر الركعتين ب4. Lalu kita protes, bagaimana yang 2 rakaat lebih afdol daripada yang 4 rakaat? Secara jumlah bilangan saja 4 rakaat lebih banyak daripada 2 rakaat. Maka pastilah yang 4 rakaat pahalanya lebih banyak daripada 2 rakaat. Maka kata beliau pahalanya sama, dan ini adalah perintah dan anjuran daripada Allah Subhanahu wa taala. Pahalanya mengqasar itu sama saja daripada yang melakukan 4 rakaat. المهم هي رخصة من الله. Yang paling penting yang perlu kita catat dan garis bawahi, mengqasar ini adalah keringanan dari Allah Subhanahu wa taala. ومعنى رخصة أي حكم شرعي سهل، انتقل من الصعب إلى السهل. كان 4 ركعات، هذا أصعب من أقله، انتقل من 4 ركعات إلى 2 ركعتين، هذه رخصة انتقال، لكن الأجر يبقى هو. Keringanan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang asalnya 4 rakaat kemudian boleh dijadikan menjadi 2 rakaat, ini adalah keringanan dari Allah Subhanahu wa taala yang berikan kepada kita. ولهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن الله يحب
أن تؤتى رخصه. إذا كان رخصة من الله يحب الله تعالى أن يفعل المؤمن الرخصة كما يكره أن تؤتى معصيته. Oleh karenanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyebutkan dalam sebuah hadisnya bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala senang bagi orang yang mengerjakan apa-apa yang diringankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya, sebagaimana seseorang senang membenci daripada sesuatu yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang yang mendengar kebaikan dan kita melakukan apa yang kita dengar dan kita dapatkan. Wa anna Allah ta'ala yufaqihana wa iyyakum fid din. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pengertian pemahaman di dalam ilmu agama. Wa yahfazna wa iyyakum min syururud dunya wad din. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga semua kita daripada kejahatan dunia ataupun kejahatan kelak nantinya di akhirat. Wa Allah Subhanahu wa taala yahfazna wa yanzur ilaina wa yakhtim lana wa lakum 'amana bi khair ma yakhtumuhu li 'ibadihi salihin. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menjaga kita dan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri daripada akhir tahun daripada bulan Hijriah ini di dalam segala kebaikan, dan Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam bahan husnul khatimah. Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi sirril Fatihah. Jikalau ada yang ingin bertanya, maka dipersilahkan, kata beliau. Yang ingin bertanya, kesempatan, silahkan di sini. Bertakon berangeng, apakah ditakon apa? Menyambung yang tadi, Guru. Kan kalau diringkas dari 4 menjadi 2 itu masih ada sunahnya apa enggak? Qobliyah atau badiahnya? Kalaupun ada, lebih baik 4 atau lebih baik menjalankan yang qobliyah atau badiahnya? Terima kasih. نعم يمكن لكن كذلك تقصر تكون قصر. Kata beliau, iya, di dalam musafir perjalanan yang jauh, selain kita dianjurkan untuk mengqasar salat, meringkas salat, pun juga kita disunahkan untuk mengerjakan sembahyang qobliyah ba'diyah. Tapi kata beliau, dianjurkan juga salat qobliyah ba'diyah itu diringkas juga. Yang ringkas-ringkas saja, yang ringan-ringan saja. Hatta as-salah al-fa'itah. Idza fatat salah ala ahad fi safar fayaqdiha qasran. مثلا هو يغفل عن صلاة الظهر ليس بعذر مثلا وهو في سفر فيقضيها ركعتين ولا يقضيها 4. Bahkan kata beliau, tatkala kita mempunyai kaluputan di dalam salat, mengkodok, kadang sembahyang seumpamanya, kemudian kita ingatnya dalam keadaan musafir, seumpamanya belum sembahyang subuh, belum sembahyang zuhur seumpamanya, ada kodoan sembahyang zuhur, kemudian dia ingat tatkala dalam keadaan musafir, maka diperbolehkan kata beliau untuk mengqasar salat kodok tersebut. Ada lagi yang mau bertanya, dipersilakan. Jadi pertanyaan, apakah boleh seorang misalnya sepakat pengantin dan kok boleh dijemaah sembahyangnya, karena kan karena mereka atau apa boleh dan itu asalnya boleh jemaah, hanya itu boleh atau apa?
على غير مذهب الإمام الشافعي. نعم. بل أن النبي صلى الله عليه وسلم يعمل به ولكن ليس دائما، على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع الصلاة بغير عذر مطر ولا سفر. نعم. Di dalam selain madhabnya Imam Syafi'i boleh, kata beliau. Di dalam selain madhabnya Imam Syafi'i boleh. Bahkan kata beliau di dalam madhab Imam Syafi'i juga diperbolehkan, namun tidak boleh diamalkan terus-menerus, jangan diamalkan. Bahkan Nabi Muhammad SAW itu beliau menjamak sholat tanpa ada sebab, entah itu sebab musafir atau hujan atau sebab garing Nabi Muhammad, tapi jangan sampai diamalkan. Nabi Muhammad SAW melakukan hal tersebut, tapi jangan sampai diamalkan. Kalau yang tadi itu karena pengantin ya susah untuk untuk membasuh ya, kalau wudu pulang karena nyoba make up maka diperbolehkan karena darurat. Jumlahnya boleh jumlahnya 4 jumlahnya على جمع بس لا ركعتين لا يجمع بس. Jadi yang diperbolehkan ini jamak itu digabungkan saja. Adapun mangkasar diringkas menjadi 2, nah ini kada boleh. Kalau jamak boleh digabung supaya ya mudah. Sudah? kalau niatnya Jadi kalau masalah niat ya boleh ditakdim, didahulukan, atau boleh ditakhir. Misal sholat asar dikerjakan di sholat zuhur berarti takdim, atau misalnya sholat zuhur dikerjakan di sholat asar berarti takhir. Boleh, bisa takdim bisa takhir, itu niatnya. Namun kata beliau yang lebih utamanya, yang lebih bagusnya jadi ditakdim, didahulukan. Contohnya sholat asar dikerjakan di sholat zuhur, ini lebih afdol, lebih bagus. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wasallim. على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم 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 صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم
صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد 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 رسول الله يا ربي صل عليه وسلم حبيب الله تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم